Chaynaqa kay rimariymi tuku-tukuy sunquymanta ancha sumaq mamallay. Kuyakuywan wachaqllay, kuyakuywan qispichiqllay, kuyakuywan uywaqllay. Runakunam rimarirqa, Imamantam chay warma waqan? nispa. Runakunam aburrikurqa, Imamantam chay wawa waqan? nispa. Runakunam tapukurqa, Pipa wawanmi chay wawa? nispa. Pipa ayllunmi chay wawa? nispa. Ancha sumaq mamallay, kuyakuywanmi uywakuwarqanki uqllayniyki ukuchapi. Ancha sumaq mamallay, hayka kutitaraq waqachirqayki mana kasukuywan, hayka kutitaraq ñakarichirqayki mana kasukuywan, hayka kutitaraq ñuqamanta waqarqanki. Kunanmi riqsikuni, kunanmi reconocekuni kuyakuwasqaykita. Yuyarinim kunan. Taksa kaptiymi papay waqachisurqanki. Yuyarinim kunan. Mana mikunanchik kaptinmi chukluchata, papachayuqta, kisuchayuqta mikuykuspanchik kawsarqanchik, mamá. Kuyakusqay mamallay, wañukunay punchawkamam uywakusqayki. Kuyakusqay mamallay, wañukunay punchawkamam qamtaqa defendesqayki. Ñuqataqa kuyawarqankim, ñuqataqa qispichiwarqankim. Yawarnikipa chaninmi kani, fuerzaykipa chaninmi kani. Chaymi kay momento, kay hora hamuni qam abrazaykuq. Gracias mamita, tuku tukuy sunquywanmi kuyakuyki. Amén. Muchas bendiciones, muchas bendiciones. Kay palabram karqa mamanchikkunapaq. Imaynallam, haykaynallam llaqta masillaykuna tarikunchik. Yaqañachum ñuqanchik kachkanchik allin preparasqa. Yaqañachum ñuqanchik kachkanchik kay punchaw kapuqninchikta fuerzanchikwan mamanchik yanapaykunanchikpaq. Muchas bendiciones a todos mis amigos, mis hermanos en esta hora, en esta oportunidad. Kay rimariymi karqa especialmente mamanchikkunapaq. Kuyakuywanmi mamanchikqa wachawarqanchik, queridos hermanos. Kuyakuywanmi payqa qispichiwarqanchik uchuychamanta. Abrazawarqanchikmi. Fuerzallan manaña kaptinpas payqa suma-sumaqtam uywawarqanchik. Qullqichallanña manaña kaptinpas paymi no sé imatach ruraruqpas pachanchiktam rantichaykapuwarqanchik. Zapatuchanchiktam rantichaykapuwarqanchik. Fuerzanwantaqmi tijichaykurqa zapatuchakunata, gorruchakunata. Chayna kuyakuwaqninchikmi mamanchikqa. Muchas bendiciones a todos, amigos, hermanos. En este día muy especial estamos festejando Día de la Madre. Mayna llakikuytaqmi llapachallan mana mamayuqkunapaq. Arí, mamanchik kaptinmi rikunchik Mamanchik kaptinqa, mamá kaytam necesitani, kaytam munani niptinqa payqa manam nunca negawarqanchikchu. Muchas bendiciones en esta hora, en esta oportunidad. Muchas bendiciones. Chaynaqa kunan rimarikusunchik wawqichaykuna, panichaykuna. A ver, quiero invitarle. A ver, libro Efesios. A ver, Efesios capítulo 6. A ver, versículo 1 y 2. Dice la palabra de Dios con la bendición del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Dice así: Hijos, y una coma, obedeced en el Señor a vuestros padres, porque esto es justo. Versículo 2. Honra a tu padre y a tu madre. Y una coma. ¿Qué dice? Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa. Muchas bendiciones a todos. Esta palabra es para mí, para ti, para todos. Wawqichaykuna, panichaykuna, kunanmi kasukuymanta rimarisunchik. En otro mensaje hemos hablado de honrar. Y ahora vamos a hablar de obedecer a nuestros padres y madres. Chaytam Jesucristo rimariwanchik. Kay kamachikuyqa hatu hatun promesas. Es el primer mandamiento, dice la Biblia. Imanayanchikmi wawqichaykuna, panichakuyna, kaymi, kay palabram ñuqapa kamachikuyni, qamkunam kasukunaykichik niwanchik. Pero antes quiero dar una palabra, una historia de vida real. Huk librupi tariruspay qawarichkarqani y estudiachkarqani. Chaytam compartikuyta munayki qamman, queridos amigos, hermanos, especialmente para nuestras mamitas bonitas, hermosas. Añallauya, qué bonito es nuestra mamita. Muchas bendiciones. Umachaykichik kichaykunaypaq kay suma sumaq historiata willaykamusqaykichik. Huk kutipis uchuychalla llaqtachapi huk señorita yachasqa. Kay señoritas kasqa más o menos 14, 15 años de edad. Kuyayllapaqñas wiñasqa kay señorita. Chaysi llapa llaqta runakuna, joven masinkuna envidiakusqa. Kay chikachaqa sumaq ñawichayuq chinacharaq. Sumaq warmicha imaynaraq payta lograruyman kuyayanay kananpaq nispansi edad masinkuna llumpa llumpayta codiciasqa, munapayasqa. Kay chikachañataqsi escuelapi estudiasqanpipas tenía altas notas, era muy respetuosa, una bonita chica hermosa. Más o menos 16 años de edad kachkaptinsi, mastaña runakunaqa munapayayta qallarin. Hinaspansi mamanta nin: Imaynaraq wawaykiwan kayman, imaynaraq kay sipasnikita. Chaysi más o menos 16 años nin kachkaptin, achka joven masinkuna munapayayta qallarispan. Chaysi más o menos 16 años de edad kachkaptin, llumpayllataña tentación muyuriyta qallaykusqa. Qawasqakus llapa llaqta runa imayna kay chikacha kawsasqanta. Alli allintas llamkasqa, alli allintas demuestrasqa estudionkunapipas. Hinaptinsi Llumpay joven masinkuna enamorasqa hinaspansi nisqa, Imaynataraq kay chikata rimapayaruyman, allqunñapas allquykarunman kuska kanaypaq, porque kay chikachaqa sábado y domingos campopi yachasqanrayku ovejachantam michisqa, puchkachayuq, tardepas kutimusqa yanta qipirisqa. En la tarde regresaba cargando leña. Ovejankunatapas llumpa-llumpaytas protegesqa atuqkunamantapas. Chay familiapas chay ganaduchampas llumpa achka-achka mirarusqa. Hinaptinsi llapa llaqta runa nisqa, Algo tiene que pasar. Kay señoraqa icha bruja. Imaynanpim kay señorita sumaqllaña naceruspa achka runakuna codician nispa. Pero kay señoritaqa kasqa huk Diospa akllakusqansi. Kay señoritaqa kasqa llumpa-llumpay Dios manchakuq señoritas. Pero chay tiempopim nin historia mana ñuqanchik hina evangélicochu karqa, sino católica. Misamansi riq. Llumpa-llumpay kasukuq señoritas kasqa. Hinaptinsi pasarun tiempo hasta profesorninkupas colegiopipas munapayasqas kay chikachataqa porque era ordenado, tayta maman respetaq. Hinachkaptinsi huk señor chayaramusqa churiyuq, warmiyuq de un tiempo. Kay qaris llamkasqa huk empresapi en una ciudad muy grande. Tenía plata, billete. Hinaspansi kay chikachataqa qawarin sumaq kuyayllapaqña. Yanta qipichawan hamusqanta tardinpas puchkachayuq risqanta, porque campopiqa chaynam riki señoritakunaqa. Hinaspansi kay señorqa munapayayta qallarin sunqunpi. Alguien nos está llamando, pero no vamos a responder, mis queridos amigos, hermanos. Muchas bendiciones a todos. Alguien nos llamó. Muchas gracias, muchas bendiciones a todos mis amigos, hermanos. Y bueno, después de esta reflexión vamos a responder a todos nuestros amigos, hermanos. Entonces, continuamos. Hinaptinsi kay chikachataqa qawarun chay qari hinaspansi sunqunpi codiciayta qallarin. Hinaptinsi, queridos hermanos, pasakun chay qariqa. Empresaman chayarun hinaptinsi kay chikachallaña sunqunpi pensamientonpi warmintaqa qunqaytas qallarin. Hinaspansi vidanpas vidanchu. Tengo que regresar, se ha decidido. Como sea, tengo que conquistar a esta chica. Pero este señor tenía más o menos 40 años. La señorita tenía más o menos 17, 18 años. Una niña bonita, hermosa. Ustedes saben, en esa etapa, en ese tiempo, las mujeres son bonitas, hermosas. Willarikichikman ñuqapas. Ah, mejor no digo, ¿no? Esposaytaqa riqsiykurani por primera vez. Hinaptin ñuqa qawaykuyta munarqani, qawani, pay kurkukurun. Pay qawamuwan, hinaptin ñuqapas kurkukuruni. Vida real, papi, ah. Hinaspa chaynata enamoranakurqaniku ñuqaykuqa. Tardinman kutini de verdad ñuqapas chay historiaman hina, hinaptinpas pensamientowan kallani. Esta hermanita, ah, niniraq. Hukpi kutini hinaptinpas chaynalla qawani. Pero mejor no les cuento mi testimonio. Pero en otra oportunidad te voy a contar, queridos hermanos, porque estamos en una historia. Kay libropim ñuqa tarirurani huk historiata, chaymi willarimuchkayki. Chaysi, queridos hermanos, kay señorqa kutirin llaqtanman hinaspa enamorayta qallarin, regalochakunata sapan. Y chaysi kay señorita wichiykullasqa kay qaripa makinman. Chay llaqtapi suma-sumaq kay señorita kasqa. Hinaptinsi kay señor wichiykarachin churiyuq kachkaspa, warmiyuq kachkaspa. Hinaspansi kay runaqa wiksayarachisqa. Chay tiempopis kay señoritapa tayta mamanqa kasqa allin respetasqa. Muchas personas respetaban porque este hombre es recto. Ha pasado muchas autoridades. Un hombre respetado en el pueblo. Chaysi kay chikachaqa llumpa-llumpayta waqasqa, hinaspansi nisqa: Mejor estudioytapas saqirusaqyá, imaniwanqataq tayta mamay. Y por derechos del autor no podemos hablar esta palabra. Y hasta pierdiyta munarqa wiksan ukupi kaqta. Pero esta señorita tenía ese amor, ese cariño. ¿Cómo voy a perder a mi hijo? Nispansi waqasqa. Su embarazo ya tenía 3 meses, 4 meses. Chaysi papan musyarusqa. Chaysi mamanwan parlarisqa. Imam pasakuchkan? Pim papan riqsiykuyta munaniku nispansi señoritata tapuyta qallarin. Y su papá tenía razón porque le educaba. Hinaptinsi nin, con tanto sufrimiento, imaynapas wawaytaqa uywakusaqmi. Pero pim papan niway nispansi papiton nisqa. Hinaptinsi, queridos amigos, hermanos, una gran noticia llegó. Decía, ari tal fulanupam nispa. Hinaptinsi taytan piñakurusqa llumpa-llumpayta, ñuqataqa kay llaqtapiqa respetawanku, ñuqataqa kuyawanku, autoridadpas kani. Imaniwanqataq llaqta runa nispa. Hinaspansi piñakuyta qallarin kay papan, hinaspansi ripukun karu llaqtaman. Mamitansi quedaron waqaspa. Chay señoritawansi kuska waqanku, papayki ripukun, qampa culpaykimanta maqawan papayki, nispansi reclamanakusqa. Pero nisqas chay señorita, mamá, nunca te voy a abandonarte, nunca. Kay mamas yachasqa, kay señoritataqa kuyaspan qispichikusqanta. Hinaspansi perdonaykun, hinaya papaykiqa ripuchunpas, runaduwan chiki kawsan, kuskanchik yachakusunchik, nispansi kay señoritata maman uywakullasqa. Pero antes kay casado runaqa chay señoritata conquistanankamaqa llumpa-llumpaytas kuyasqa, cada ratos qayasqa. Hasta consejunwansi uma nanayninpas kay señoritapa samarusqa. Piensasqas kay señorita hinaspansi qayaykusqa. Kuyayki niwarqankim wiksayuqmi kachkani nispa. Hinaptinsi kay runaqa llumpa-llumpayllataña piñakaramun, hinaspansi nin, yachankim ñuqaqa churiyuq kasqayta, warmiyuq kasqayta. Mantenciontachiki pasasayki, quejakamuwaypas pimanpas maymanpas. Pero chaypis kay señorita nisqa, pero qamqa niwarqanki kuyaykim nispataq. Kuskam ripukusun maytapas niwarqankitaq, pero wiksayarachiwanki hinaspaqa kunanqa nigayta qallariwanki nispansi qaparisqa. Pero a ese hombre no le importó todo eso, dice. Chaysi llaqta masiykuna nigayta qallarin hinaspansi bloquearamusqaraq celularnintakamapas, kay señorqa. Hinaspansi kutirispa mamitanman willakun, mamá, este hombre me ha hecho así, no quiere saber nada de mí. Hinaptinsi mamitan nin, kaypim kachkani mamayki, ñuqaqa wachakurqayki kuyakuywanmi. Manam ñuqaqa pinqakusaykichu nispansi yanapaykun kay mamaqa wawanta. Quizá chaynapas vidayki kachkan, queridos amigos, hermanos. Quizá has pasado esa etapa, pero no te preocupes, tu mamá nunca te ha abandonado, siempre estaba contigo. Waqaptikipas, llakiptikipas mamaykiqa kuskam karqa qanwan. Esta historia nos cuenta chaysi kay señoritaqa 8 o 9 meses chaymanña chayaykun, chaysi kay runaqa prácticamente se ha olvidado. Hinaptinsi wachakurullasqa kuyayllapa huk qhari warmachata kay señoritaqa. En ese pueblo muchas personas murmuraban, dice, kay haya kay señoritaqa, kay haya kay chinachaqa, wawakuyman chayaramun, kunanqa qhariqa munanqañachu. Rimaytas qallakuykusqaku, pero su mamá la escuchaba eso, lloraba. Muchas veces por tu culpa, por tu error, tu mamá llora, sufre, mi querido amigo, hermano. Muchas veces tu mamita sufre por ti. Muchas veces por nosotros, nuestra mamita hasta camina de hambre. Wawqichaykuna, panichaykuna, kay historiaman rimasqanchikman hinas. Chay wawacha naciruptinsi, kay señorita kallpan bajayta qallarin. Fuerzansi bajayta qallarin. Chaypis decidikurusqa kay chikacha. Kay mundupi kuyakuyqa traicionero kasqanta. Kay mundupi kaqkuna hayka wawakunaraq sufrillachkan. Cuántas madres abandonadas, cuántas madres se han quedado en abandono, cuántas madres lloran por sus hijos y cuántos hombres se burlaron de ellas. Pero déjame decirte en esta tarde, en este momento, queridos hermanos, y es el tiempo de levantarnos. Y es el momento de valorar a nuestras madres. Cuánto nos ha amado. Mamanchikqa yarqaymantapas paysi kan. Mana qullqichallan kaptinpas mamanchikkunaqa ñuqanchikmanmi preferiykuwarqanchik. Zapatuchanchiktam rantiykapuwarqanchik. Feriata rinki hinaptinpas payqa mana mikurqachu qamman mikuchisunaykirayku. Pero vamos a continuar con la historia. Chaysi kay señoritaqa llumpa-llumpayta decidikurun mana runa kuyananpaq. Chaypis cuentata qukurun kay mundopi kuyakuyqa mana kasqanta. Hinaptinsi kay señoritaqa qispichiyta qallaykun kuyakuywan. Trabajaytas de nuevamente qallarin. Pero llapa runakunas admirakusqa imaynanpim kay warmiqa kaynataqa ruran. Si sabemos, y esta señorita es trabajadora, nispansi wakinninsi animan, wakinninsi critican. Pero queridos hermanos, hinachkaptinsi kay qhari mana reconocisqachu. Chay llaqtapis llapa runa huktawan reflexionasqa hinaspansi nisqa. Yo sabía kay chikaqa tarde o mañanam fracasanqa nispa. Y muchas personas, cuánta gente, queridos amigos, hermanos, está esperando tu fracaso. Está esperando tu derrota, querido amigo, hermano. Haykaraq. ¿Por cuánto? ¿Sabes por qué? Kay chikachas buena musa kaspan Kuyayllapaq kaspansi achka qarikunata despreciasqa, hinaspansi nisqa, Kayqa ñakayniymi, kayqaya wachapakuyman chayarun, nispankus rimakusqa. Chaymi kay historia niwanchik tukuykunaypaq. Hatunyarusqas kay jovencito, hinaspansi tapukusqa, Pitaq papay? nispa. Hinaspansi kay señoritaqa nisqa, Arí, papaykiqa manam qampaqqa kanchu. Chaysi nisqa, Quiero conocer a mi papá. Hinaptinsi nisqa, Papaykiqa wañukunmi, nispa. Llullakusqa kay señoritaqa, pero su papá vivía en otro lugar. Entonces, queridos hermanos, kay jovenllas estudiayta qallarisqa, hinaspansi chayarusqa qullqisapa kayman, apu kayman, hinaspansi hasta llegó ser presidente de un pueblo primero. Alcalde kaymansi chayarun, chaymantas ascendisqa, hinaspansi chayarusqa presidente de una nación muy poderoso. Esta historia nos habla de China. China nacionmanta kay historia. Hinaspansi wawqichakuna panichakuna papan yacharusqa kay jovencha presidenteman chayarusqanta hinaspansi visitasqa. Palacionpi kachkaptinsi chayarusqa un hombre loco. Hinaptinsi nisqa llapa yanapaqninkunata pim kay runaqa nispa. Y muchas personas decían, dice, es tu papá. Manam kay runaqa locoyarunmi nispansi llumpayta atajakusqaku. Chaysi mamanta nisqa kay qhariqa, mamá, dime la verdad. Hinaptinsi nisqa, hijito, willaykusqaykiyá, papaykiqa taksa kaptiykim saqiruspa ripukurqa, manam yachanichu imayna kasqanta. Y este jovencito y este hombre en corta edad llegó a ser presidente, entonces dijo, háganlo pasar. Hinaptinsi chay qhariqa nisqa ñuqam papayki kani nispa. Hinaptinsi kay jovencituqa sunqunpi piñakuy kachkaptinpas kuyakuywan chaskiykusqa chay papantaqa, hinaspansi pampachaykusqa. Esta historia terminó que su papá se arrepintió y también este jovencito llegó a ser presidente de una nación y fue bendecido por Dios. Muchas bendiciones por esta historia. Wawqichaykuna, panichaykuna, llaqta masiykuna, kay palabraqa qampaqmi. Chaynaqa kay Bibliam niwanchik. ¿Qué dice? A ver la palabra de Dios en libro Efesios, capítulo 6, versículo 1 y 2, dice la palabra de Dios. Kay historiatam qawachkarqani, leechkarqani, hinaspaymi tariruchkarqani una obediencia. Chaymi kay palabra de Dios rimariwanchik, llaqta masiykuna, mis queridos amigos, mis queridos hermanos. Taytanchikta kasukusunchik, mamanchikta kasukusunchik, huk mandamientotas kasukuchkanchik. Señorninchik Jesucristo rimariwanchik, tayta mamaykitam kuyanki, tayta mamaykitam kasukunki, chaymi kasukuy primer mandamiento con promesa. Si mamaykita, taytaykita mana kasunkichu, waqachichkanki, saqirunki, mana qayankichu celularllawanpas, qunqarunki mamaykita, hinaspaqa desobedecikuchkankis palabra de Diosta. Kay mandamientotas mana kasukuchkankichu. Chaymi niwanchik kasukuyqa es lo más principal en la vida cristiana. Kay señorita kasukunman karqa tayta mamanta, hinaspaqa profesión kaymancha chayanman karqa. Si kay señorita kasukunman kara tayta mamanpa consejunta, hinaspaqa manach chay casado runawan wichiykunmanchu karqa huchallikuyman. Y manach waqanmanchu karqa kay señorita. ¿Sabes por qué? Imaynanpi? Porque kay señoritaqa manam kasukurqachu. Pero, consecuencia de la desobediencia, qammi yachanki imayna kasqaykita. Quizá tayta mamayki nisunki, amayá juntakuychu tumaq warmikunawanqa, tumaq señoritakunawanqa, mana allinpi kawsakuqkunawanqa, taytanchiktayá servikusunchik, nispapas nisuchkanki. Pero por tu rebeldía, por tu resentimiento, querido amigo, hermana, amayá juntakuychu, payqa tomakunmi traguta, payqa mana allinpim suwakuypim purikun, payqa kaynam, pero qam ninki, pero mamá, este chico me gusta, esta señorita me gusta. Pero mamayki nisunki, yanqañataq waqaruwaq, yanqañataq waqaruwaq. Pero por tu rebeldía, por tu resentimiento has caído. Qawachkanki mundo vidataraq. Pero todo tiene su pago. Mana kasukunkichu hinaspaqa tarde o mañanam kay señorita hina waqarunki. Chay qhari engañasuqnikiqa huk ratullapaqmi engañasuchkanki. Chay warmi engañasuqnikiqa huk ratullapaqmi engañasuchkanki. Querido amigo, hermana, abre tus ojos. Ñawikita kichariykuy. Manam kuyanmanchu huk joven a una señora. Manataqmi kuyanmanchu una señorita a un señor que tiene edad. Quizá por su ilusión, quizá por su plata, está cegado. Qam kachkanki chayna ciegamente. Quizá qullqinwan engañasuchkanki. Quizá qullqinman kasqanman hina qullqita qusuchkanki. Pero tarde o mañana va a llegar la consecuencia, como en esta historia llegó. Hasta papanta mamanta peleanarachin hinaspan ripukusqa huk lawman. Pero chaynas qampas karuwaq. Mejor es abrir nuestro ojo, querido amigo, hermana, más que nada las señoritas y los jóvenes. Chaynaqa, taytanchikpa palabran niwanchik, honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa. Hatu hatun yachaywansi kay promesaqa qampaq y ñuqapaq. Yaqachum wawqichaykuna, panichaykuna, kunan tiempo honrachkanchik, kasukuchkanchik mamanchikta. Si mamanchikta, taytanchikta kasukusunchik, hinaspaqa allin vidapis kawsakusunchik. Si mana kasukunkichu, hinaptinqa mana edadnikipis wawakuytapas tariruwaq, wañuruwaqpas. Tomakuyman mitikurunki, hinaptinqa wañurachisunkim amigoykikunaqa qullqikirayku, yachaynikirayku. Así es la vida aquí en la tierra, mis amigos, mis hermanos. Entonces esta reflexión era para ti, esta palabra era para ti. Chaynaqa yuyarisunyá kay tiempo kasukuyqa apamun bendiciontas. Mana kasukuyqa apamun llakikuyta, waqaytas. Kay chicas llumpa llumpayta waqasqa. Llumpa llumpaytas llakikusqa. Quizá chaynapas waqachkanki. Wawata tarikurunki hinaptin chay qhari engañasuqniki pasakun. Chayqa churiyuq karqa, chayqa familiayuq karqa. Tarde o mañanam chay qhariqa warminman kutirinqa, llaqtanta kutirinqa y manam qanwan kuskachu kanqa. Pero pitaq sufrin? Qanmi sufrinki. Mana kasukuqmi sufrinqa. Entonces, queridos amigos, hermanos, señoritas, jóvenes, kunan tiempoqa yuyarisunchikyá. Primero es obedecer a nuestros padres y madres. Si chayta rurasunchik hinaptinqa Tayta Diospas bendeciwasunchik kay allpa kawsayninchikpi honrasunchik hinaptinqa, queridos amigos, hermanos, chaysi primer mandamiento con promesa de parte de Dios. No sé cuántos están acuerdo conmigo. Amañayá waqayñachu, yuyarisunyá kunan mamanchikqa importante. Si qam waqachirqanki hinaspaqa kachkanraqmi tiempo, hora perdón aypakuykunanchikpaq. Pero lamentamos mucho para aquellas personas, para aquellas mujeres que ya no tienen padre ni madre. Eso sí es muy diferente. Ellos lloran, ellos sufren, pero no hay nadie que consuele. Solamente es nuestro Padre. Solamente es nuestro Dios. ¿Quién te va a guiar? ¿Quién te va a consolarte, amigo, hermano? Pero como mamá, nadie no te va a amar. Quizá por tu culpa, por tus errores, tu mamá ya no está contigo. Tu papá ya no está contigo. Qampa huchaykimanta. Pero recuerda, hay tiempo todavía aquí en la tierra. Estar siempre con nuestro Padre que vive en espíritu. Solamente Él. Si usted está lejos del Señor, y es el momento, y es la hora que te reconcilies con nuestro papá. Chaynaqa wawqichaykuna, panichaykuna, kay reflexionta qawariykunchik kay momento, kay hora, mamanchikqa es muy importante. Mandamientom kasqa. Y una alabanza que cantamos también en quechua. Ancha sumaq mamallay, kuyakuywan wachaqllay. Muchas bendiciones, amigos, hermanos. Taytanchikyá bendeciwasunchik. Entonces, esta palabra ha sido para ti y para mí. Feliz Día de la Madre, mamita bonita, hermosa. Kuyakuykikum, wayllukuykikum. Kay punchawyá honraykusunchik mamanchikta, taytanchikta. Muchas bendiciones.